Tov, erev tov, mazal tov. Hanukkah bait kibolna lo jeh hi ipi jeh ham tile, lhagao thenglou ho, insunga lhagao phalou um ho hi, in jong hi chenlouna asot val teng le lhagao phalou um nom ji ti chu. Chachamim ten. Chijeh a jong, Gemara Masechet Berachot na khu, Rabbi pa min khat chu kahaimil in tin, mun khat na achena ahi, mincha aman pa, in lui khat a hi lut in tin, mincha aman pa hi chu. Mincha aman pa hile Eliyahu in hung kimupi in tin, Rabbeinu, Moreinu, chulai chun lut hih in. Ipi jeh a in lai chun nalut ham, ipi jeh a nahinkho nakisu, na danger na nuia nagalut ham ti chu. Ipi ti hi o ti chu. Tia hile, in lui mihem sottah pi chenlouna mun in kiti chu danger ji ahi ti chu. Achu mazikim jat jat, lhagao phalou jat jat, lhagao thenglou jat jat nalut thei ji. Ban kit le tua hi Hanukkah bait kibolna hi, lhakhat seh seh ichenna ding hen lang, ichen den louna ding hi jeng jongle Hanukkah bait kibol ji chu. Ichenna ding popo hi jeh a chu, imutna ding, igina ding hita jeh a chu. Hanukkah bait kibol in tin. Hiche Hanukkah bait kibol pa chun mechanek, lechanek kibol. In pa chu education kipe ahi chu. Nidanga lhagao phalou hina a pat a lhagao pha hung kisuna dinga educate kipe. Chulai a Hanukkah bait ibol man a chu Kiryat Shmona a jong kinungle talou ding tin hi dih lou in tin. Na. Ajeh chu ipi ham tia hile, tulai tah hi Kiryat Shmona jong kiha bol cheh, kiha bol cheh chu. Hezbollah te na ha bol cheh cheh jing u. Nasa cheh cheh, nasa cheh cheh jing. Thuchih bu khat, thuchih khat kan geldoh in tin, Shemot bung 1, chang 12 na a kisei. Ipi kisei em tile, Vekasher ya'anu oto, ken nirbe vechen nifrotz. Michel te kiti chu, min asugenthei lai sia, hat cheh, pung cheh ahi ti chu. Lou chal cheh u. Hinla Israel te chu aha bolset chen un, apun be cheh uve ti chu. Hiti chun Israel te chu kichat thei ahung hidoh tauve ti chu. Egypt gam jenga jong. Asugenthei chen uva chu pung cheh, pung cheh, pung cheh, hat cheh, hat cheh, hat cheh jing u. Chea chu lungkham hih uvin lang, Kiryat Shmona hen lang, Sderot hen lang, hoilai jong Israel te hi, Hezbollah te hen lang, Hamas te hi jong le, en ha bol chah chen uva Israel te hi, Pathen langa ihat cheh diu, ihat cheh diu, ipun cheh diu, ipun cheh diu, Pathen thu pung cheh, pung cheh, pung cheh ding ahi ti chu. Hitabanga chu, neocha, parasha hung lhung ding, neocha sei inge katin. Chumasangin, halakha neokhat, Shulchan Aruch a, Shulchan Aruch siman nun chet, siman pei chet na a chu, Kiryat Shema, Hilchot Kiryat Shema ubirchoteha. Kiryat Shema kiti hi, a bracha puma sei ding hi, bracha puma sei ding pa hi, apung kal um intin, a mitzvah pa hi. Jingkah Kiryat Shema nasei diu, imut kon jongle nasei diu, Beshokvecha uvkumecha kiti pa khu, bulhit theina dinga chu ipi ngai am iti ahile, a timing ngai chu. Beshokvecha chu iti chan ham, mihem pa imut phat don chu, Beshokvecha ahi chu. Uvkumecha chu, mihem kitho phat don chu, iti a pat a mihem kitho ji tam, pung 4 a pat a, na, amut hashachar a pat a hung kitho ta. Aban le, iti chan chu jingkah a kisim ham iti le, jingkah pung 10 chan. Jingkah pung 10 chan chu, Kiryat Shema nasei thei nalai, a bracha puma. Chuti ahile, Nes Hachama chu gel leu chun. Apung kal nabui uva ahile, summer teng le kikhi ji intin, winter teng le kikhi ji nalai chu. Ale ipi tin hisap ding ham. Nes Hachama, amut hashachar a pat a nasim ding. Amut hashachar a pat a pung kal 3 sunga. Amut hashachar a pat a pung kal 3 sunga Kiryat Shema a bracha puma nasei got ding. A last penpen a chu, bediavad na chu pung kal 4 chan nasei thei ti chu chance apeh u, Rabbi ten. Chulai a hi Rabbi Yehuda toh Chachamim ho kinel uva, halakha in koipa lang alah am tile Rabbi Yehuda lang alah chu. Chachamim ten ahile ad chatzot ati uve chu. Sun kim chan gei. Sun kim chan gei Shacharit man thei ati uve chu. Ale Rabbi Yehuda HaNasi in, Rabbi Yehuda in ipi asei em tile, jingkah khovah a pat a, amut hashachar kisim a kipat a, pung kal 4 sung chu achaina ahitai ti chu. Pung kal 4 apel le, Kiryat Shema nasei thei talou, bracha puma. A Shema Israel vang nasei thei chu, kholou e chu. Shema Israel chu iti hijongle sei thei chu. Shema Israel, Hashem echad, ve'ahavta et Hashem Elokecha, a parasha ang kho. Na sei thei chu parasha Vayomer chan khu na. Hichan khu sei thei kho lou. Ahivanga abracha puma phal lou. Abracha chu hoilai pat a khu abracha kiti am? Yishtabach jou a pat a khu. Yishtabach jou a pat a Amidah kikah sung sisi khu Kriyat Shema bracha hi chu. Bracha kiti hi, bracha arucha um intin, bracha katsara um ve ta. Bracha sau um a, bracha chom um ahi chu. Kriyat Shema sei masanga bracha khu, bracha arucha um ahi chu. Asau hi chu. Bracha arucha chu itobang ho chu hi kit nam example ahi tile, Birkat Asher char. Baruch a kipan a, Baruch mama kichai ho. Baruch ata Hashem Eloheinu melech haolam, tia ana pan a, Baruch ata Hashem Eloheinu melech haolam, tia ana chai ho khu. Hitia bracha kichai ho khu, bracha arucha kiti, arucha kiti chu. Asher char jong, Baruch a ana pan a, Baruch mama ana chai ho la na le, Baruch ata mama. Ale, Kriyat Shema chu, tun ngai leu chun. Asur levarech ברכת קריאת שמע, שלדעת כמה מגדולי הפוסקים, ברכו לבטלה הן. A timing kalval a sei teitei ho, a bracha puma sei teitei ho chu bracha levatala bol hi ve chu. Bracha levatala bol kha ding kiti hi ven kit a kiven ngai. Thil dang dang sanga, thil dang jouse hi atikun um. Bracha levatala atikun um lou. Leiset chunga dinga. Hoiya kijih ham? לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא. Ten Commandment a, Pathen min mohseh a na pat lou diu ti pa palkeh chu koi ho tabang ham? Bracha levatala sei ho. Thil dang jouse hi Pathen in mi angaidam thei a, tikun anei intin, tikun um intin, ahivang birkat levatala hi tikun um lou. Ipi jeh ham iti ahile, tun jong lekha chu Pathen min najih tah chu. Pathen min najih ahile Pathen min rap phal lou kiti chu. Najih khel tah jongle narap thei lou chu. Narap thei lou hijeh chun ipi nalo ding ham? Navui ding ahi. Geniza nakoi ding ahiloule navui ding ahi. Rap phal lou ahi Pathen min kiti chu. Chijeh a chu Pathen min nasei tah, bracha nasei tah ahile, Kriyat Shema bang chu aphat kalval a nasei tah, bracha puma nasei nalai. Yotzer Or HaMeorot, Ahavat Olam ti ho nasim ahi chu. Hichu nasim ahile bracha ahitah jeh a chu levatala bolna ahitah jeh a chu, chilanga khu Pathen otiot min jih tabang nahitah chu. Pathen in, chila ho jihdoh in tunin chepan thu tabang seidoh e. Tia lekha jihdoh chet chet ahi chu. Lekha jihdoh chet chet, chonset nabol a hijong lekha kijih lut. Itobang thilse bol jongle chun lekha kijih lut. Thilpha nabol jongle lekha kijih lut. Ale bracha ahi ding lou, ahilou na ding dol a nasei ahile chun, ale rap u, ahivanga Pathen min kijihna kah chu rap thei talou. Leiset chung bou hilou, chunglanga jong. Hitobanga chu Pathen min pa hi rap phal lou hijeh a chu, bracha levatala kiti chu atikun um lou ahi. Chijeh a chu hinge, Kriyat Shema sei thei ahi nai ti man a, mo sei sei jing jong chu thei kit lou ahi chu. A Kriyat Shema sei sei hile vang kholou, a bracha puma hung hiting le bui ji ahi chu. A bracha puma nasei nom ahile, jingkah matah tho ding Juda pasal nahi ahile, pung 9 masang beh a natho got ngai ahi chu. Parashat Ki Tisa hintin, Ki Tisa et Rosh Bnei Israel ti chu. Am Israel te chu alu u chu simin ti chu. Ipi dinga ham? Ipi dinga sim ding ti ham? לפקודיכם ונתנו איש כופר נפשו להשם ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. Achung uva negef umlouna ding, sapsetna umlouna ding, ipi dingin, alu u simin ti chu. Ipi tile Am Israel te lu chu poimo tinten ham? Na. Hiche census a lah pau hi, hiche census a kisimna ding pa hi, Machatzit HaShekel chungchang thu cha pat a hi Rabbi ten ana ladoh uvin tin. Machatzit HaShekel hi hoiya pat a hung kipan ham tile, ipi jeh a kibol ham tile, Egypt gam a pat a ipotdoh jiuva. Ithi ding khel a kihingdoh ahi jeh a chu, tzedakah kipe ahi chu. Hiche pa chu kipe hintin, langkhat kit na, Birkat HaGomel jong khu koi koin asei ding kiti am, het na vam? Birkat HaGomel khu. Thil jat li itu ahile kisei e ti chu. Khatna a, twikhanglen hin galkai. Anina a, desert gam hin galkai. Athumna a, dammo, adammona a pat a hung damdoh. Aban le, Nesia, jail a um. Tulai khang a, Midbar ho, ipi ipi ho khel a chu, Nesia Aruka hung ta chu. Kiryat Arba na gache jongle, Birkat HaShachar nasei ding. Chulai pat a, Kiryat Shmona nache jongle, Birkat HaGomel nasei ding. Ale, hiche li ho tabang chan a chu. Am Israel ten jong twikhanglen ana galkai u, hingdoh. Twikhanglen ana galkai nauva chu amaho jong athi ding dol ahi ve chu. Vantil jouse hung uva hung complain tau chu veta. Amaho toh, Amaho ipi kikhetna um o ti chu. Egypt mi toh chulai a, Am Israel te ipi kikhetna um o. Khat ten jong Avodah Zarah ho, khat ten jong Avodah Zarah ho. Twikhanglen in galkai uva chu Am Israel ten Avodah Zarah iho uvam? Nahet kha uvam, najah kha uvam chu? Gel mong mong tiu. Um kha lou pi na le. Koiman Avodah Zarah ho lou pi ahilou o. Ipi jeh a athi thei ding dol hi ve atiu ham? Ipi jeh a vantil te amaho jong Avodah Zarah hi ve atiu ham ti ahile, Michal iti pa uvin. Mose in ana huhdoh pa chu. Banga hi Am Israel te hin cheh asuhlhing lou, jou lou jeh uva chu Israel chapang ho hi banga aden tha tau chu. Na, Egypt gam a isuhchan nauva chu. Niseh a cheh 50 sungdoh ding pa in, 50 sungdoh lou le achapa tu ahi chu. Achapa chu cheh khel a atu ahi chu. Hiche chu Mose Rabbeinu agamu ahile Pathen in, ken thil ajeh uma kabol ahin. Chubanga nalungset nakhotu le huhdoh in ti chu. Ahuhdoh ahile koi ham, hichepa chu Michael, Michal iti pau chu. Michal chun ipi abol ta, Mose Rabbeinu in Yosef thilung agahol a chu, vadung panga Nile vadung a, Yosef, tuni nikho hi kache diu ahitan, nahung potdoh lou le kandalhah diu. Mo neichansah thei lou diu khonung le. Chujeh chun atia, plate chung khat a hi alei sor, alei sor tia ajih chu. Mose Rabbeinu in. Chuchu vadung a ale ahile, alei sor, alei sor chu koi aseina ham, sor chu koi tekah ham, Yosef toh. Yosef thilung chu hung kilapdoh chu. Hung kilapdoh a, hiche plate chunga chu Mose Rabbeinu in akhut tah a ajih. Kabbalist lut ahita jeh a chu ahin kichoi chu, hiche plate chu. Ahin kichoi intin, Twikhanglen ahin galkaipi, thaleh gam a hung um uva, bongnou lim sem thu ahin sem uva chu, sana ho chu alelut, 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 alelut uva ahile, suhthei mong mong lou. Bongnou. Erev Rav ho jong chu doithem ngen ahiu chu. Alelut diu kon seh leu khun, phui asap jiu chu. Erev Rav ten jong. Ahivanga Aharon thempu in ipi abol am? Athil hin choi ho chu, tula koi kit jiji chu. Tula koi a, tula pat a la kit ji a, aselut jiji chu. Jia chu suhthei lou, ahivanga, Michal iti pauvin, alei sor, alei sor kitina plate chu alelut le, alei sor kisuh ji, bongnou suh ji. Hiche ding jeh a chu vantil te in, amaho jong Avodah Zarah, amaho jong Avodah Zarah. Athi ding dol ihiu chu. Tuin eiche khum diu dol hi a, ihin doh tau. Chujeh a chu, machatzit hashekel kipe. Egypt gam a isuhchan nauva kona. Jail a pat tabang hi chu la. Chong chu khat hi kit ta. Twikhanglen igalkai u, Nile gam igalkai u. Chujeh a chu, machatzit hashekel kipe. Ban le, athupi pen a chu hile, Chet HaEgel jeh. Bongnou lim sem thu ina hou uva chu, Pathen in abona einoi mang got u chu. Einoi mang got uva, Mose Rabbeinu hapan jal a eingaidam u. Chujeh a chu, machatzit hashekel kipe chu. Tununga machatzit hashekel hi, Taanit Esther ni le khun kipe intin, mincha teng le. Taanit Esther ni a mincha a khun a. Mincha a khu kipe intin, hiche hi tukum a hi ijat ipe diu ham vang kahet hia, Chief Rabbi hon hin sukit nan dia phat ding kon le. 20, 25 ti ho hi jeh chu, 26 ti ho. Hiche khu kipe in de hiche chu, machatzit hashekel iti lou ding uvin tin, Zecher le machatzit hashekel. Napeh pet na khu, hiche hi ka machatzit hashekel ahi, nati ngei ngei ahile hiche sum chu man thei talou hi. Temple kisah doh toh kaman thei talou um ding hi. Zecher thucheng pa napansah teitei ding, Shulchan Aruch a. Zecher pa pan napansah lou ahile, temple sung property akisuh ta chu. Temple property kisuh hita jeh a chu, temple property kiti chu polama man phal lou hing, asur hing. Pesach ding kona jong, naloipan, hoiya nache ham mo, ipi sa nachoi mo. Pesach a ding kel kakitha ve, nati le hiche kel chu, Pesach ni le neh phal lou ahi ti chu. Pesach, Korban Pesach, polama gabol pa tabang nahi tai ti chu. Ipi jeh o, Unfarim Sefateinu ti chu. Hosea chu, Hosea themgao in ipi asei ham, tulai khang a Am Israel te ikam u hi Korban ahi tai ti chu. Hijeh a Korban ho jong isim tho tau chu. Atah ibol tho talou chu. Ikam uva isei doh hi, lhing chet chet, Pathen ajih doh chet chet, abol doh chet chet ahi chu. Hijeh a chu, Pesach a dingin, sa, bongsa kakichoh e nati kalse chu, Korban bol pa nahi ta chu. Pam langa Korban bol phal lou hin tin, hijeh a chu nasuhbuh ta. Neh thei talou. Nasei nom ahile kut a dingin kel kakitha ve nati thei chu. A Pesach min chu Korban min ahi chu. Chutabang chan a chu, machatzit hashekel jong chu, Zecher thucheng pa napansah teitei ngai. Aban kit le, Am Israel te kisim ding iti vang a hi, Am Israel te Pathen ahet nom nom jing ahi chu. Ahet lou hilou pi chu. Akisim ding ho deisah chu mai chu. Am Israel te loupi val jeh a chu. Rabbi ten ipi ti asei uvam. Pele Yoetz lekhabu a chu Chesed LaAlafim, Siman Nun Chet, Ot Yud Bet na chu. Am Israel te kiti hi, minyan ding hihen lang, mitzvah ding hihen lang, mitzvah lou ding hihen lang, galkun ding hihen lang, ipi ding hijongle, tha ding hijing jongle, kisim ngailou ahi ti chu. Mi khat, mi ni, mi thum tia kisim ngailou. Cheh dom dinga, mi na dep ahi jing jongle, na sim theilou mi hi. Juda mi kiti chu na sim theilou hi. Ipi ti na sim ding ham, Hoshea et amecha uvarek et nachalatecha urim venashim ad haolam. Minyan kituh chet. Thucheng 10. Hoshea et amecha, hoilai kijih am, Tehillim bung 28, chang 9 na ho. Thucheng 10 kituh chet. Mi khat na vet ding in tin, Hoshea, abana, et amecha uvarek et nachalatecha urim venashim ad haolam na ti le, minyan kituh chet hi jeng. Khat ni thum li tia sim ho chu phal lou. Khat ni thum li tia mi na sim nge nge le, achunga ayin hara na koi. Gemara Masechet Ta'anit in, leiset chunga mihem 99% hi ayin hara jeh a thi ahi ti chu. Dammo veisetna inei ho jong, buhse khoset inei ho jong hi paomo lou a, ayin hara jeh hi ji ahi chu. Mihem i dammo ho jong hi, ayin hara jeh hi ji ahi chu. Ta'anit Esther in, Ta'anit Esther, slicha. Gemara Masechet Ta'anit in 99%. 1% bou hi natural tah a thi in tin, 99% atamjo hi ayin hara jeh a thi uve chu. I hinkho jong chom ahi chu. Chijeh a hi David lengpa khanga jong mi ana sim ahi chu gal bol dinga, David lengpan. Mi ana sim a le ani khu, ani a mi thi thi jing ta. Athi thi jing phat na, bracha nikhat na 100 sim ding pa hi ana phudoh ahi chu David lengpan. Ana phudoh a nikhat na 100, bracha 100 seidoh ding pa ana bol a hi, ana bol uva ahile, hiche magefa chu kituh tang ahi chu, tang ahi chu. Aban kile tua Hoshea et amecha thucheng pa chu baihat nom in tin. Hichu na sim nom talou ahi jongle, Bereshit bung 27, chang 28 na a kisei. Vayiten lecha Elohim mital hashamayim umishmane haaretz verov dagan vetirosh. Kolbu hen lang, theitui hen lang, thaotui hen lang, ima jouse a Pathen in phatthei naboh ding ahi tia Yaakov phatthei abohna thucheng khu, thucheng 10 kituh chan ahi chu. Hiche a jong khu minyan na sim thei chu. Hiche thucheng chu na baihat talou ahi jongle, minyan na sim teitei ngai a um jongle, akeng bou na vet ding, alu na vet lou ding. Amipa na sim got lou ding, akengkoh khat, kengkoh ni, kengkoh thum, kengkoh li tia na sim ding. Adih dia, minyan kikhopna ding, houin a dinga, mi nan sim dihset na ahile, Satan kikum nom dihset. Minyan a nan sim ta chu mi khat mi ni thum ta nan sim ahile, Satan kaltou loi chel ding in Pathen pa koma, Pakai hiche pa khu minyan a sim thei mong ding na o. Vetang, achonset dan dan khu vetang, vetang. Pakai ve, vetang chu. Phat ong anei jouse a ipi bol o, Juda pasal hi a, phat ong anei jouse a, arambai te bou vet chu la. Phat ong anei jouse a, hiche bou abol ta chu la. Juda hina hinkho aman talou pi a, hiche pi khu na minyan a asim u. Minyan a sim thei mihem hilou pi a, ahina jong khu ve tau. Ti hi complain aga bol ahi ti chu Pathen koma. Ati le Pathen in jong, hoiche, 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 file chu, file chu tiu. Ati a, ahin vet, ahin vet ahile, achonsetna dim lha jing ahi chu, Kiryat Shema timing a asei lou jong dim, Tefillin avei lou nikho jong dim ta, Sabbath ni a kikhop louna jong dim ta. Chu jouse chu hin Pathen in ahin lemudoh phat na chu. Hi ngot hi o ba na. Ken kana khutu jeh a kana got lou hin tun vang gotna chang ta hin tia gotna apeh ji ahi ti chu. Chuteng le chun 99% chu ayin hara jeh a mihem kithi ji ahi chu. Aban kit le, tzedakah peh jong hi, chulai a hi. I parasha uva, "Venatnu ish kofer, nafsho laHashem bivkot otam," atia, venatnu. Venatnu chu apeh diu tina ahi chu. Venatnu khu spelling kan bol le chu ngai tau hite. Vav, nun, tav, nun, vav. Chulanga pat na sim jong le venatnu. Chulanga pat na sim jong le venatnu ahi chu. Anal dan chu. Venatnu spelling chu. Venatnu. Na. Langkhat a pat hin sim tang. Venatnu thotho. Chulanga pat na sim jong le venatnu thotho ahi chu. Tichu ipi vetsah ham, tzedakah ipeh teng le amapa napeh hilouvin, nang le nang nakipeh ahi tina ahi chu. Pathen pa nanpeh ding tina ahi chu. Tzedakah ipeh le ikom hung kinungle teitei. a double a, a triple a hung kinungle teitei. Iti ting le ham ati chu. Lai hi, Gemara Masechet Shabbat Kuf Nun Aleph, Amud Bet na chu. Rabbi Chia, ואמר לאשתו, שכאשר יזדמן עני לביתך, עליך להקדים ולמהר לתת לו לחם וביסקוט זה. Rabbi Chia in ajinu koma hi asei in tin, mi genthei in a khutdoh ding dol namu ta ahile, khut ahung doh masangin, thaidoi chalin lang lechem gapen ti chu. Aman ahung doh ding ngah hen ti chu. Aman ahung doh ding ngah hen lang, nang joh lha in ti chu. Ti chu Rabbi Chia teni hin tin, bang kit le, tamo min chu kan sim di sunga rega. Mor Ukva. Mor Ukva toh ajinu chungchang thu a. Najah najah kha mai thei u. Hiche teni nupa jong hin, tzedakah abol ji hon in tin, koima akihetsah ngai hon lou. Akhosung uva mi genthei te jouse hi Friday niseh le jingkah hung kitho teng le, a inkot u ga hon uva ahile, sum na um teitei ji. Hiche Mor Ukva teni nupa in, khochenna khu a genthei mi genthei jouse chun. Hitia chu abol ji hon a, jam ji hon. Mi genthei te kot mai a hi sum aga koi ji hon in tin, amani jam ji hon ta. Ale, hiche mi genthei khat pa jong hin, a in mai a sum ana kikoi jing jeng, kon akoi ham ahet kha lou. Ken kan pe e tia le, tara jong jih dih lou, envelope a jong kichun hi dih lou. Chijeh a hi mi genthei pan jong, akum, akum a hitia hichepa hin ei vah vah jing, kahet kha lou khat in. Kamat doh teitei got ding, kahet doh got teitei ding ahi ti chu, hitabanga thilpha bol hi. Atin tin, Friday ni jingkah matah a kithou a mi genthei pa chu, kot anga ta chu. Kot mai a kikoi ji hi chu. Jingkah khu hung vah a, mi cha git aja, aja hi kot chu bung ta hon ta chu. Hon le Mor Ukva teni nupa jam hon. Ajam hon chu, ajam khat pa nong adel e chu. Kiselna di het hon lou phat na chu, oven sunga lut ne ti chu. Oven chu ei pao pi ta. Meitu sung. Bread kisimna ho. Bread kisimna bakery sunga mei, amei sunga khun alut, mei, tanur sunga khun alut hon e ti chu. A tanur sunga lut hon chu, Mor Ukva chu akeng themkhat akah in, mei am chunga kisel hon hi a, ahivang ajinu a ima tilou. Ahung potdoh jou nung hon a ajinu in ajipa koma ipi asei em. אמרה לו אשתו, הנס נעשה לי משום שמעלה הצדקה שלי גדולה משלך. Ken ka tzedakah bol hi, nang bol sanga loupi jo ahi jeh a, kei a kakah lou ahi ti chu. Nang nahi le, tzedakah nabol hi nahi jongle, sum a napeh ahin. Kei le, niseh a in a um kahi in, mi genthei te dinga an kahon ji, ready made sa kapeh ji ahi ti chu, mi genthei te an. Nang chu hile sum napeh pa chu, sum napeh jal a chu, asum chu kilah diu, phat tamtah gasuhmang kit diu, an chohna dinga. An gachoh diu, bazar a gase diu, an gachoh diu, hung kinungle diu. Phat sot tahpi lutna an ahon kit diu. Tamtah. Phat tamtah liu ji ahi ti chu, nang tzedakah bol chu. Kei bol chu hile, aminsa kapeh ahile, akilah lah leu, neh leu kichai ahi ti chu. Chijeh a chu, kei thilbol bol pa chu len jo ahi jeh a chu, kalou ahi ti chu. Hichen gei a chu, tzedakah ibol ta ahile, imin sel got teitei ding ahi ti chu. Tua bang, tzedakah nabol a, namin naphonsah lele a, ahile chun, na tzedakah peh te jong jachat diu. Na mitzvah bol pa jong dau ding. Abon a kichai tabang ta chu. Chijeh a chu, koiman hetsah lou chan a chu pha hing. Ala te jong nahet lou, koi koma lhung ham jong nahet, nang nahet dih lou. Ama pan jong kon eipeh ham ahet dih lou. Chi kalval a tzedakah sang chu um talou. Hiche chu ipi ham tile. Chulai a asei hi, אומרת הגמרא, Gemara in asei chu. יפה נהג שהרי כך אמרו, נוח לו לאדם שימסור עצמו לתוך כבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. Aloi apai, asopi, a u anao, ajumso sanga ama joh mei a kichop lut ding apha joi ti chu. Hichen gei a chu Rabbi ten Gemara in asei nalai. Tua bang, mipi lah a bang mi najumso nge nge ahile, na mi jumso pa chu amai hung san ding ahi chu. Amai hung san chu, thisan so tabang nei tai ti chu. Aban le, achaina mong mong dingin. Okay. Velo yeheh bahem negef bifkod otam. Amaho lah a chu thilse, vangsetna, tusetna, imacha umlou ding ti chu. Satan kiti hi, Yetzer Hara jong hi a, Malach Hamavet jong hin tin, tokhnit gongpa jong, planning gongpa jong, Kiryat Shmona a bomb hung kikap kap jong ama planning hi chu. Sderot a hung kikap kap jong ama planning. Satan iti pau hi. Amapa planning ngen chang hi abona hi. Gemara Masechet Bava Kama kiti. Daf Samech Amud Bet na, Tanu Rabbanan, Dever Be'ir al yikase adam yechid levet hakneset, hamalach hamavet mafkid sham kelav. Al yikanes adam. Houin hi jing jongle ti chu. Bet Knesset sung hi jing jongle nachangin lut hih in ti chu. Bet Knesset chu mun thengtho hi chu. Hi jing jongle iti ting le thengtho am. Mi 10 ahung tauva, Torah sim beh, Torah sim ni le thum beh um ting le thengtho. Minyan ahung um lou a, minyan kikhom ho jong chu houin kikhop pen a hi kisih loi, kisun loi. Hei. Guhthim a, kikhop kikhen ting le, chu, na koina chu nai don pa di. Ti chu houin hita lou e chu. Chuti banga chu Pathen Shekhinah mang ahitai ti chu, um talou ahi ti chu. Hiche ho tabang houin hi jing jongle, nachanga jan le, nachanga nalut lou hile, athengtho uva le, chu Satan te pansa nom dihset kit jo ahi chu. Nangin zehut nanei lou nge nge le, nang bolchah diu hi nalai chu. Ale cha chu ve leu chun. Rabbi Avraham Antebi iti pau, Zachal. Haya migdolei harabanim, Bakhalev, Besuria, Suria gam a. Ama hi Rabbanim Gedolim khat ana hi intin, na nasa jing khat. Akhu uva hi, agam uva hi, natna khat lang. Mi thi thi jing. Ahapta, ahapta, mi thi, mi thi, mi thi, mi thi, mi thi hi jing. Natna khat lang intin. Hiche natna ho jing jong chu koi gun ham, koi hin koi ham tile Satan hi chu. Chijeh a chu Rabbi pa hin a Shamash pa akou intin, Harav amar le Shamash, da lekha, shehasatan be'atzmo nimtza ba'ir, vehu mecholel et hamagefa. Hamagefa jing jong hi ama hin koi, ama hin koi hin, yesh lo shlichim kan. Ama pa hin suh nei, messenger anei son kit ahi ti chu. Hiche Satan pa hin. Messenger anei son intin ama hin, mesima apeh ji, routine apeh ji, abol diu, duty diu apeh ji. Nang, chulai a chin lang chete ina. Nang, chete ina chin lang. Nang Letsei te koma, nang Thathang te koma, nang Ngangam te koma. Atia asol ji chu, minu, hi, chete koma chu, amin hiche pa hi. Zolenthang chu naga tha ding. Ahi, a list apeh ji a chi jiu hi chu. Hiche ho, eiho gel a chu natna hi chu, magefa hi chu. Hiche ho chu Rabbi pa in, a Shamash pa koma, hitabanga chu, a Satan nungjui ho chu hung kinungle ding uvin tin, hung kinungle diu jan khang kim tin, hung kinungle diu, a master pau koma hi list hung kithah lah diu. Bima a hung dingdoh ding ti chu Satan pa chu. Hung dingdoh ding intin, an phon ding tai ti chu. Chepet teng le chun na len dut ding, na sat ding ti chu. Ka lekha jih hi, lekha khat ajih chu Rav pa chun. Hiche ka lekha jih hi tuni nikho a kipat a nangho thilha te ho hi, leiset chulai mihem te umna na um talou diu, na potdoh diu ahi. Tin, keima, Harav Avraham Antebi in, posek ka bol e. Asui akai. Hiche lekha hi na choi ding, na vetsah ding ti chu Satan te lamkai pa chu. Hoiya na kisel ding ham tile, kikhop jou teng le, arvit jou teng le, houin a na um den ding intin, Sefer Torah abom alui ho, a cover bom lui ho na, i koi nau, aban le, chichit ho i koi nau, chu amun a chu na kisel ding intin, hitabang ogit ho na jah teng le, jan khang kim le, bima an chup diu ahi, ti teng le chun, na len doh ding hiche lekha na vetsah ding. Kichai chu Shamash pa. Lungkham hih in, atin tin, kemiya khat ajih peh kit ahi chu, ama ding mong ma chu, hi na kituh ding, chu hi na tuh lai sea, thilha ten imacha nan lo thei lou diu ati. Sol ta man, anga ta chu, arvit kichai a hi ama um den a, tia chu anga ta chu, jan khang kim anga. Anga hile, Rabbi pa sei bang bang a hung tahbeh uve chu. Houin a, Bet Knesset sunga, Satan lamkai pa hung dingdoh a, Hei, Zolenthang hung o nang, tuni hou ka koi na ka tha na am, ka sei banga mi na ka bol na am, mi na ka dammo sah na am, thala na ka kap tu sah na am, rocket na kap lut sah na am, chulai mun a chu, ka sei na mun a chu, ati bang banga na bol na am ti. Hinge, hinge ti chu ke. Tua pat na, tua hi na chi kit diu, na kinungle kit diu, mesima thah pi kit nei chu. Routine thah, abol diu thah khat. Api pia chu, shamas pa lenglutna, lekha chu sot a chu. Rabbi Avraham Antebi in en sol he tia. Rabbi Avraham Antebi min, aphah pu pu a chu, thilha ho, aneo ho jouse chu ading uve ti chu. Rabbi pa min ajah jeh uva. Ding jing u. Chuphat na Satan pan asim ahi ta chu. Asim in tin ahile, chutia ahile ati uva, Rabbi pa hi tia posek abol ta ahile, ati uva, keihon ima kalo thei tapouve ati uva. Potdoh jing, potdoh uva, hung kinungle tapouve ti chu. Hichen geiya chu Rabbi tahtah ho, Rabbi ho hin posek abol thei uve chu, leiset a hi. Hiche chu ipi ham kasei nom na tile. Tununga jong, hiche ho jouse hi ipi jeh ham, hitabanga gal hung um jeh ho, ipi ho jouse jong hi, ajeh um ngen hi chu, Mesima anei chu, rocket in jong address anei chu. Hezbollah ten, rocket ahin kap, atilim ahin kap pa jong khun address anei chu. Address umsa kijih sa hi chu, ameithal changa ho. Address umsa hin tin, chujeh a chu ima jouse hi Pathen in thil guntup sa ngen hi chu. Hiche ho ipi jeh ham, ikigeldoh na diu hi chu. Ikigeldoh na ding uva um. Hiche lah a chu, Sderot te hen lang, koi te hen lang, Kiryat Shmona te hijongle, Bible a kisei, thucheng ijuidoh thei u. Ibilhut thei u, ipi ham ti ahile, injo langa kasei, bul pat pat na kasei. Vekasher ya'anu oto, ben yirbe vechen yifrotz. Ihat chetna diu, hou lama ikipehlut chetna diu, Pathen thu lama ikipehlut chetna ding uva Pathen in hitabanga hi mifunim eibol u chu. Ken yifrotz ti chu. Eibol genthei chan uva ihat chet diu. Hiche chu ibol ngei ngei uva le Torah thucheng khat ibulhit diu ahi chu. Hiche jeh a chu, ima jouse, kasei banga chu, ima jouse hi akitovet neisa ngen a hung hin tin, Hezbollah te hihen lang. Alangkhat kena sei jong kasei sa hitan tin, langkhat kena hi, tu chunga gal jouse jong hi khet ngen, khet ngen. Khet ngen ngen a kipan hi chu spelling ho. Hamas, khet, Hezbollah, khet, Houthim, khet. Na, Houthim te Eilat lang te hin kap te ho chu. Aban kit le, Kiryat Shmona jong chu otiyot na ilah na, Shmone chu otiyot na ilah hile khet hi kit ahi chu. Na, mifunim ihi sung uva, chulai houin a, Brit Mila jong chu, Brit Mila jong ni git ni hi kit ahi chu, ni khet hi kit ahi chu. Brit Mila abol masat pen pa amin jong Khazak hi kit ahi chu na chapa chu. Khet hi kit ahi chu na. Abon a khet ngen ngen hung kisukhom ahi chu. Hiche a pat na chu jildoh thei ipi ham. Pathen in thil ho eijildoh sah nom u tin ahi chu. Iti nikho hi o kipat nikho chu. Simchat Torah. Na, gal kipat ni chu. Simchat Torah ni chu la. Simchat Torah a pat a ipi najildoh thei um am. I Torah asim u achom behseh in, alhom behseh e tin ahi chu. Bitul Torah iha bol val uve tin ahi chu. Bitul Torah nabol u na, na Simchat Torah u jong kadei poi tia Pathen in Hamas ten asol ahi chu. Ipi jeh a, Torah idei tahtah, ingailut tahtah lou jeh u. Torah lampi ho jong chu ati un lon sah nom jeh a lampi loi um kit ahi chu. A Torah ngailut jeh a, asunga kijih pa ngailut jeh a, apom a lampi hita lou in tin, ajukik jeh a lampi kit ahi chu. Khat kit chun. Khat kit chun hile ati un lon sah nom jeh a lampi kit ahi chu. Hitabang chu hi kit in, alangkhat kit na chu Bitul Torah tam ahi chu tahtah. Bitul Torah tam val ta. Chimasang langa chu Manipur lang gal na um e chu. Phat ong jouse a pasal takip, numei takip. Alupna chung jinga jong, bu nasan na jong, suritim nasan na jong. Manipur thu ngen, Manipur thu ngen ta chu. Nisih le na imut kun nasan na jong Torah thu nasim am. Nasim lou hile chu Bitul Torah hita chu. Juda pasal kitin phat ong anei a Torah avet lou ngei ngei le Bitul Torah ahi ngei chu. Bitul Torah chu ipi hi o. Chonset lala, huisi pen. Chonset chu ipi tem ivet na. Khet. Khet. Neta. Chonset huisi pen bol nei tauve, hello khangdoh vo tia. Khet na kipan ngen ngen asol chu. Hamas, Hezbollah, Houthim. Abon a khet ngen, khet ngen. Chujeh a chu Bitul Torah jeh ahi ti chu ipi ti kilangdoh thei kit am, ipi ti matdoh thei am, Simchat Torah ni ngel ngel a chu hi jeh a chu. Chujeh a chu tunia pat a ikhahdoh ngai in tin nisih le Torah simpa hina dinga ipi bol ngai am, abailam pen jong kahin seipeh diu. Chuna san jong najo lou le vang kichai ta chu. Jingkah nahung kitho lhah le, kasei banga Shacharit Mincha ho chu le seilou a hetsa hin tin. Abailam pen chu ipi ham tile, Tanakh nanei ding, Tanakh khat nakila, nakikoi ding in tin. Torah sunga chang ni. Ketuvim sunga chang ni. Nevi'im sunga chang ni. Hoilai popo hijongle, Torah sung popo a, Bereshit hi tah ta, Shemot hi tah ta, Vayikra hi tah ta, chang 2, chang 3 jong hilou, chang 2, chang 2 seh seh. Rabbi Moshe Cordovero in asei chu. Chang 2 sim tang, Torah a konin chang 2. Ban le Nevi'im a konin chang 2. Ban le Ketuvim a konin chang 2. Close. Natong a chi tang. Jingkah nakitho kit teng le, abana pa chu sim kit in lang, jani a chang 2 nasim ban na pa chu, chang 2 ga sim be kit in lang, abana Nevi'im a chang 2 sim be kit in lang, Ketuvim a chang 2 sim be kit in lang. Close. Natong a chi tang. Torah sim pa nei da be chu. Itim la Torah. Itim la Torah kiti chu sun nilhum kei a sim khel khel ngai lou pi chu. Natong mi nahi ahile. Natong, sun nilhum kei a sim khel khel ngai lou. Nisih a minute 1 beh, minute 2 beh. Torah a dinga naphat nasuh ong mei mei jong chu itim la Torah ta chu. Torah a jil nei ta chu. Nadam sunga nisih a Torah najil nam, anti le hi nge nati thei ta chu. Earphone a ngai ho, ho Torah sim tah tah hilou ahi chu. Hetna ding mei mei ahi chu. Eima kisuhatna ding, i lhagao a suhthengna ding. Torah sim mitzvah pa bulhitna dinga chu, nang nakamchang tah nasim ngai ahi chu. Chuna dinga chu kasei bang chun, tunia pat bol le chun, Bitul Torah pa chu, themkhat hung dau deu ding, dau deu ding. Chuti le, kinungle jong kinungle vah diu chu. Nachen, ichen den nom leu vang he pa. Akum khu dongin gal um nati ham le. Chu, ale, i parasha uva tzedakah pe ding chungchang thu asei in tin hiche. Michelle te simna dinga hi, Moshe Rabbeinu khanglai chu ipi ti nasim am tile, chetzi shekel na. Machatzit hashekel kitin tin, hiche chu apeh uva ahile, hiche chu asumpa chu asim leu mi ijat lhing am ti kihedoh ahi chu. Ipi jeh a machatzit hashekel ham, ipi jeh a half shekel ham, ipi jeh a cheng 1 hilou ham ti chu. Makhai bou ham ti chu. Ipi jeh ham tile, mihem kiti chu Pathen in, lhagao kiti hi, lhagao ni asem a, chite ni chun gom a le chetzi, chetzi makhai toh makhai chun gom le khat kisuh ahi chu. Numeinu lhagao toh pasalpa lhagao. Chite ni chu, chite ni lah a chu, chet ha'egel, machatzit hashekel kipeh lona jeh mong mong hi hile, chet ha'egel, bongnou lim semthu ho jeh. Hiche thoidamna dinga chu, half shekel kipe. Ale hiche chonsetna lah a chu koi koi in ajao am tile, numeite jao lou, pasalte bou. Chijeh a chu half pan bou pe chu, machatzit hashekel chu. Chulai hi Rabbi Azriel iti pauvin, ipi asei am tile, tzedakah ipeh teng le, be'ilum shem. Sheiten adam ena terumato be'ilum shem. Min kihelou a apeh ding ahi ti chu. Abang khat loi khun houin vel, hoilai lah vel, tzedakah apeh uva. Chijeh a chu, hiche tzedakah pa chu amin um puma ahin bol teng leu, a tzedakah hina pa jouse mang ta. Levet knesset matsivim luach sheyesh kotvim bo shemot shel trumot. Truma jih ho, houin a atah ho, na, amapa hin hiti ding hin 500 hi atuh in, amapan 1000 atuh in, amapan 2000 atuh in ti ho hi bol lou ding ti chu. Hu kotev ki hagoyim nohagim ken, lefi shekol kavanatam hi lehitgaot betzedakah shehem osim. Mihem in tzedakah apeh ding Gentile ten jong abol ji uve ti chu ti chun. Gentile ten jong houbung uva tzedakah ho apeh teng leu hitabanga hi amin ho hi kitah ding adei uve ti chu. Chutabang chu hilou ding ahi ti chu. Hilou a hi hitabang chu hung kibol ngei ngei a le mihem pa hi seithei lou sensitive ahi ti chu hi. I heart sensitive hi kiletsahna nei ding ti chu. Kichapousahna. Aban le amin kilang lou ho chu musitna nei thei. Ama tzedakah pe nom lou, ati ding ti chu. Tzedakah pe nom lou nati pa chun guhthim a tamtah napeh mai thei chu nahet lou chu. Chijeh a chu be'ilum shem, amin het lou ding, tzedakah ipeh teng le hoilang lhung ham. Napeh ten jong het lou ding, nang nahet lou ding. Mor Ukva te thusim jong ihet kha diu ahi a. Mor Ukva teni nupa jong tzedakah abol hon, akhosung uva, mi genthei te in jouse, kotmai jouse a hi tzedakah akoi ji hon in tin, Friday seh le. Mi genthei ten jong Friday ni le ko jingkah ahung kitho uva kot hon uva la in mai uva sum na um ji. Sabbath man na ding nei chet chet jiu. Sum aga dol ngai talou, khutdoh a che le ava le le ngai talou. Hiti khop a chu abol ji hon. Kot a chu sum aga koipeh ji hon, amani jam mang ji hon. Ale, nikhat mi genthei pa jong hin, koi lom lom hin nge, jingkah Friday seh le sum na um jing hi koi koi ham ti alungdong ta chu. Chea hi kamat doh got teitei angai e tin tin, jingkah matah kitho a chan ta chu kot panga hi. Angai in tin, kot panga mi chagi in mai a mi chagi aja aja hi kot bung ta hon ahi chu. A hon a le mol uva teni nupa sum hung koi pet hon chet, hung koi chet hon. Khat teni hung jam hon. Mol uva teni nupa hung jam hon. Khat pa nga del tei tei kit ahi chu. Kisen la di khat, kisen la di mu jou hon lou phat na hi, tanur sunga lut hon e ti chu. Ei pa wa tanur khu ipi ham? Changlha. Changlha kiken ho ho, changlha kikoi ho ho. Alin ho ho na. Hiche tanur sunga ho lut hon e ti chu. Lut hon chu. Alut hon ahile ajipa keng hi kai chu. Mol uva keng chu kai in tin, ajinu keng kalou chu. Mei chunga ding hon in tin, ajinu a imacha tilou. Mei chunga ding lou bang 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 a um. Ajipa hile themkhat kai chu. Hung potdoh jou nung hon ahi, ajinu in ajipa koma, nang mitzvah bolsa, kei mitzvah bol lin jo, tina ahi ti chu. Hitabanga miracle um hin. Ipi jeh ham itile nang nahile tzedakah nape nai, na, asuma nape ahi ti chu. Kei kahile in sia in a um kahin, an tui tahtah kahon, me tui tahtah kahon, na mi genthei te kape ji ahi ti chu. Ready made. Akilah leu, neh leu kichai. Phat mang talou. Nang nahile, suma nape, suma ape ahile chun, sum chu khat pa mi genthei pan kilah ding, sum chu bazar a che ding, bazar a che na ka phat asuhmang ding, achoh ding, achoh jou tin ahon kit ding, ahon na ka phat mang kit ding. Chukah a chu Torah kijil thei chu. Bitul Torah um kit ding tai chu, chua chu. Chua chu kei mitzvah pa chu lin joi ti chu, chua chu. Hiche mol uva teni nupa jong hi. Tzedakah abol hon, koiman hesah, koima kihesah ngai hon lou ahi chu. Eiho tu khanga ho hi ve leu chun. Truma themkhat, tzedakah themkhat abol ahile, amin kiphondoh ding bou ding chu. Chutabang chu hile, a mitzvah hina pa mang ta, jeu. Mang in tin, a tzedakah pehna pa jong jahcha, ama mitzvah jong kilamang. Alhou theng e, nena. Dau ta. Sajan namum, namum sot thim ai dau e chu. Chulai a hi Rabbi Yosef Chaim in Ben Ish Chai in thusim khat asei in tin. Juda khat, Yehudi echad haya ba'ir Baghdad, Baghdad gam a Juda khat hi, agenthei jing, achate jong, ajite jong, agong thei jing u, nikhat hi ajinu hung dammo tai ti chu. Adammo chu, ad sha'arei hamavet, adammo chu thi dih chen a, thisah dih chen u. Doctor ajen sa chu doctor pa in ajen, ajen, ajen in tin, lou man dih ape, lou man dih ajih pe. Lou man ding chu dinar 10, amaho khang lai dinar 10 chu atam, atam ahi chu. Dinar 10 man hin tin, alou man chu. Ale khat pan jong dinar 10 suhlhingna dinga hi mun tin gam, a inko, asanggam, aloi, apai jouse koma hi, themthem a adon khom in tin, na chang sala dinar 9 le keh asuh khom, ai khat doh ta chu. Ale dinar 9 le keh chu doctor pa ape, doctor pa nei ngai thim jing in, khechi shekel chu nei ngai thim jing in ti chu. Doctor pa nei, ai poi e. Ka jen man jong ka lah lou hi nalai e ti chu. Na genthei ka het jeh a, ajen man pa free bou e ti chu. Free a ka bolpeh na hi nalai in, alou man vang hi free thei lou ding ahi ti chu. Ati phat na aman jong, khechi shekel holna ding ahi, avel kit tai ti chu, khosung avel kit tai ti chu. Ache che ahile, Moshe ben Zvulun kiti pa, aloi phatah. Ama jong chu agenthei. Moshe jong chu. Upai anei lou phat a ama kom chu ajot in tin, aga doh ta chu, loipa. Hiti ti hin matzav ka nei tan, ka jinu thi mama ding ahitai. Hiche lou hi ka chohdoh lou ahile ka jinu thi mama ding ahitai. Khechi, dinar 10 ding tin, dinar 9 le keh ka dongdoh tan, khechi seh seh avan e ti chu. Hijeh chun khechi hi hoi lahna ding ka hepoi loipa ti le. Ati ahile, aloipa hung kimai, hung kimai ahile, sakhao a khechi shekel na um e chu. Khechi shekel chu pe ahile, dinar 10 lhing in tin, lou a kichoh. Chujou ahi. Chuchu Ben Ish Chai in asei hin tin. Chujou lang pia hi, Baghdad kho mama hi, mi hausa tah khat. Mi genthei jouse kithopi, mi hausa tah khat na. Ima jouse amin kithang jing e chu, mi hausa pa chu. Hiche pa hi nikhat hi, naochaga hung lin ta, jinei phat lhing ta, pasal. Jinei phat lhin a hi nu le pa umlou ahi jeh a chu, akhatan e, in ding anei jou lou, von ding anei jou lou, pi ding anei jou lou. Chuphat na hi, Khosunga Rav pa in hiche mi hausa pa chu atet ta chu. Hiti tia hi na kithopi nom uvam? Chaga genthei ahin, nu le pa neilou ahin, khatuna anei ding ahitan, avon ding, a in ding, a ipi ding, ima jouse ding, na tudoh pi nom uvam tile. Ai, imacha kholou ve, ka tudoh pi ta hite te chu. In jong achoh pi chu, mi hausa pan. Khatan ti pa chu. In jong achoh pi, von jong achoh pi, ima jouse achoh pi. Kithang jing e chu. Mi jousen tzedakah bol hat tia ahet jing u. Mi jousen aja bol jing u. Kit jongle, hiche khatan pa jong, khatan haya kamuvan male, hakarat hatov. Ama hi hakarat hatov, hemi ahi jeh a chu, khatan pa chu, neipa chu. Mi pha na, mi chunga thilpha bol le haimil lou mi ho ahi chu. Aman jong, nisih le ataopi ji chu. In chohpi pa mi hausa pa dinga hi. Taona aman sih jongle, amin phah jing jeng, ama pa hi damtheina nei hen, hausatna cheh cheh nei hen, nei hen lang tia hi taona amanpi jing jeng hi chu. Ale nikhat hiche mi hausa pa hi, yom echad haya ha'asir holech baderech, vezachar lirot et Eliyahu hanavi. Nikhat hi lampi kah lah hi Eliyahu muna ding zikhut anei e ti chu. Mi hausa pa chun. Eliyahu toh hin kimuto lhon intin, Eliyahu in akhut lang khat a hin lekhabu khat achoi e ti chu. Hiche lekhabu chu ipi ham tile, mi hausa pan toh ipi lekhabu ham ti chu. Hiche lekhabu a hi tzedakah bol hat ho min kijihna lekhabu ahi ti chu. Atile chun khat pan a kei min jong kijih tai ti ahi ti. Mi hausa pa chun. Hinchu ti, hinchu ti na lekha chu ve tin tin. Lekha chu vet ta chu. Page number 1. Line number 1 a koi min kijih am? Moshe ben Zevulun. Injo langa mi genthei tah khechi shekel pi pa chu. Aloipa khechi shekel seh seh pi pa chu. Hichepa min chu kijih e chu number 1 a. Ipi o, ijat a pi o, asukhum ve da le, khechi shekel. Khechi shekel toh aman, khatan pa ding in jong achohpi leu, avon jong achohpi leu, akhatuna party jouse apodoh chu la. Khosunga mi genthei jouse jong ima jouse achohpi chu la. Ama seh seh hilou, khatan pa seh seh hilou a. Hichen gei chu agam uva minthang e chu ahausat dan toh, ahung phal dan pa chu. Eiva ama min kijih lou e chu. Alungdong ta. Aban aphet, aphet, aphet. Achaina penpen a ama min kijih e chu. Chuphat na lunglhai talou. Amaisu chu mul jeng ta. Chuphat Eliyahu lekha chu anung pe intin, kiche ta. Kiche intin hi mailhai lou tah in hung kinungle ahile, lamkah lah hi Rabbi pa toh, Rav pa toh hung kituh kha e chu. Rav pa in, Moshe, ma nishma, ma shlomcha, ipi ati le na mai mul ham tuni chu ati chu. Aseipeh ta chu khat pan, hiti tia lekhabu Eliyahu toh kisuto in, lekhabu kavet le, kamin, kei min masa ding dol ham kati ahile, anukhah pen ahi ti chu. Anukhah pen jong chu phatna lai in, neocha khat bou kijih e ti chu. Chane me. Kijih intin, kijih a kalunglhai lou ahi ti chu. Chuchu Rabbi pan jong ahilchet peh e chu. השיב לו הרב, רבי משה בן זבולון היה אדם עני, כעת שנתן את מחצית הדינר שלו. Ama dinga Moshe ben Zevulun iti pau chu, aloipa khechi shekel pi pa chu, ipi tile ama chu masapen a pang thei ham tile, ama dinga khechi shekel chu million tabang ahitai ti chu, ahinkho tabang ahitai ti chu. Ahinkho tabang ahi vanga aloipa ngailut jeh a pe leu ahi ti chu. Nang dinga khatan pa in nachohpi chu imacha ahipoi ti chu. Nang nahausatna toh te dinga chu. Nahausatna toh te dinga, khatan pa ding in nachohpi chu, nang dinga nachadon nakham meimei bou hinalai ahi ti chu. Hijeh chu i level dungjuia sun kipe kit hinalai ahi chu. Aban kit jongle, langkhat kit na, mi hausa pa in sum apeh chu, tzedakah abol jouse, mi jousen ahet ahi chu. Heta. Khosung mi jousen jong ahet. Minthang. Minthang ahi chu. A tzedakah bol jeh a minthang ahi chu. Tzedakah chu bol da le minthang lou ding ahi chu. A tzedakah bol hat jeh a minthang. A minthanna chun 99% asuhkem ta chu. Mitzvah pa. Half shekel pa chu. Nakhon, half shekel ahi vanga chu, aloipa mi genthei tah pa in, hena, hinkho khat huhdohna dinga, ajinu huhdohna dinga, aloipa jinu huhdohna dinga, half shekel anei sunsun ahi chu. Chutailou chu sum aneilou ahi chu. Ahivang apeh ahi chu. Lungthim tah a apeh jing ahi chu. Nakhon. Hijeh chu, ihet diu khat chu, tzedakah ipeh teng le hin, beilum sem a peh got pa hi kijil got ngai ahi chu. Koima hetlou a peh pa chu aloupi ahi chu. 100%, 100 ahi jing. Aban kit jongle chulai hi, Rabbi ten asei be kit uvin tin, Rashbam. Yalkut Me'am Lo'ez kiti. Sof Kohelet, Kohelet lekhabu ahilchetna achaina lama chu, Me'am Lo'ez lekhabu a chu. Rashbam athi ahi, koihem Rashbam chu iti ahile, Rabbeinu Shmuel ben Meir, Rashi tupa. Rashi chu het jona le. Rashi tupa hintin, Rashi tupa, Rabbi Meir chu koihem iti ahile, Rabbeinu Tam sopipa hi kit ahi chu. Rabbeinu Tam jong hi Rashi tupa hi chu. Rabbeinu Tam a um kit ve ta. Amani pucha a hona um intin. Ale hiche Rashbam athi ahi. A student ho jouse hi athi ding kon a hin ahung uve ti chu ahi na hi. Hung uvin tin ahile, Rabbeinu Shmuel hin ipi asei em. Mi jouse apotsah e ti. Mi jouse apotsah intin, a student lah a angailut pen, akinaipi pen pa hi aum den sah, adang jouse asoldoh. Cha chu asei ta chu. כל לימוד שאתה לומד, וכל צדקה שאתה נותן, Torah najilna jouse, tzedakah nabolna jouse tengle, ipi nabol ding ham, תוסיף אליך קצת לשם שמים בשביל כל עם ישראל. Tun, pungkal khat Torah najil tai. Pungkal khat Torah najil sunga chu, minute 1 ahile, minute 2 beh. Nalunggel ga pen lang, ahile nakamchang a sei in lang, tua ka Torah jil hi לשם שמים ding, Am Israel pumpi a dinga לשם שמים dinga kajil ahi, tin lunggel pen lang, minute 1 beh chu gasim in ti chu, gasim ben ti chu. Pungkal khat najilna lah a chu, achaina tengle, minute 1 extra pen lang, extra jil be kit in lang ti chu, לשם שמים dingin bol in ti chu. Tzedakah jong, khutima. Tzedakah jong 100 napeh ta chu. 100 napehna chu, 100 napeh jou a chu cheng 1 hap be in lang chu hi, לשם שמים לעם ישראל. Tua tzedakah kapeh hi, לשם שמים, לשם שמים dinga kapeh ahi, tina dingin cheng 1 in thenso in ti chu. 100 napeh lah a chu, cheng 1 nahap be dingin tin, hiche le cheng 1 napeh pet tah chu nalunggel a hi, hiche hi לשם שמים עם ישראל. Am Israel pumpi לשם שמים ahina ding tia napeh de ti chu. Atam jo mai bisei lou a cheng 1 na chu. Hiche cheng 1 mei in jong thusim kana sei tau chu. Hiche shekel mei mei na mihem khat huhdoh chu. Chua chu cheng 1 hi jing hen lang, shekel hi jing, agorot hi jing jongle, chulanga dinga houlimna ding ahi ti chu. Lou a lou pi chu. Tun jong Moshe Rabbeinu thi nikho Adar 7 na, hung lhung vah ding ta chu. Adar 7 tengle khun, מחצית שקל hihen lang pi jongle, pe in lang, hiche shekel kapeh hi, לעילוי נשמת משה רבנו. Tin pen ti chu. Pe le chun, wai. Moshe Rabbeinu hiche shekel chu alah ding, adop to ding din ven Pakai. Kamiten hichan gei adop to ahi. Tia nan phunjal pi de ti chu. Chunglanga dinga, cheng 1 hi jing jongle tzedakah napeh popo chu, pi hu phai chu. Hijeh a chu, כל דקה, Torah ijil tah hijongle, pungkal khat ijil sunga chu minute 1 thenso ding. Tzedakah 100 ipeh lah a, cheng 1 thenso got ding. Hichu Rashbam in asei chu. Chukit jongle, thusim khat in sei utin, ahung lhung got thim tauvin. Rabbi Meir miPremishlan kitipa in. Nikhat hi Juda pasal khat hung intin, Rabbi Meir koma hi, Rabbi, במה אזכה לעולם הבא, ipi mitzvah kabol ahile, עולם הבא kachohdoh thei ding ham, tia hi ahung doh. Adoh ahile Rabbi pa in jong, בלילה חלמתי שעליתי למרום. Janhi chun kamanga vanlang ga kale ti chu. Rabbi pa in. Thusim khat aseipi paipai chu. Juda pa chun thudoh neiya hung ahi chu. Rabbi, ipi mitzvah kabol ahile, עולם הבא kachan thei ding ham tia thu hung doh ahile, Rabbi pa in adonbutna dinga hi, janhi in mang kanei in, kamanga van ga kalin, kaman kavan kalna a chun, talmid chacham khat, adam laiya, Shas pumpi jong ana chai. Shas pumpi jong baki hi, by heart jing. Hiche talmid chacham pa chu, Gan Eden gate maiya kamu e ti chu. Ale, hiche pa chu, vantil hin adoh e ta chu. בזכות מה סבור אתה שתוכל להיכנס לגן עדן. Vantil pan, talmid chacham pa koma chu, chulai hi ipi nabol ham tia adoh ahile, talmid chacham pa in, Gan Eden a kahung lut got e ti chu. Kahung lut got e ti pa chu adoh kit e chu, vantil pan. Ipi atile, ipi thilpha nabol uma, nang hi Gan Eden a lut inte tia nakinep ham, kinepna nanei ham ati chu. Ati ahile, talmid chacham pan adonbut intin, למדתי תורה, kadam laiyin Torah kajilin, Baki ani Bashas. Bashas pumpi a Baki kahi. Rambam jong ka Baki. Shulchan Aruch jong, Midrash Tanhuma jong, Midrash Rabbah jong, Juta, Pirkei de Rabbi Eliezer jong kasim, Yalkut Shimoni jong kahet abona, Yodea Kol HaZohar, Zohar jing jong kana het, Zohar Chadash jong kahet, Tikkunei Zohar jong kahet. Hiche ho jouse Halakha a jong Baki kahi. Hiche ho jouse kana Baki ahin, kana thipsel ahin. Iti Gan Eden kalut thei lou ding ham? Ati le, lama en li reshut lehikanes otcha. Vantil pan ipi asei em? En li reshut lehaknis otcha. Nang van Gan Eden a hetlutna dingin ken permit kanei poi ti pe chu. Vantil pan. Amar hamalach, amod kan batzad benatayim, tu tadin, aning lang khat na tou tadin la, ana ngah tadin ti chu. Pathen te toh hin check tadi vinge atin, alut tai ti chu, malach pa chu. Betocha higia Yehudi acher. Hiche kah chun, Juda dang khat ahung kit e ti chu. Talmid Chacham pa, achenna khu, akhomi ho mama, Juda mi khat athi. Ama athi khon kibang ham, kibang. Hichepa chu hung in tin ahile, gangchel a hi, vantil pa in, Gan Eden a asol lut pai ati chu. Talmid Chacham pa chu Gan Eden gate a angasah uva, lutsah lou a anga u. Khosunga mi mol meimei pa, natong meimei pa, factory a natong pa chu, hung in tin Gan Eden kot a, malach a, vantil pan jong gate ahon pia, lutsah jing e chu. Tia chu lungdong e chu. Ma zechutcha ti e chu. Elu mitzvot asita bechayecha. Lo asiti mitzvot. Kol chayai avadti kashe leparnasati velo hifsakti laasot yoter mize. Na dam laiya ipi mitzvah na bol am tia hi vantil pan adong e ti chu. Khat pa chu, Talmid Chacham pa hilou, khat pa joh chu. Adoh ahile khat pan ipi asei em? Lo asiti mitzvot bechayai. Ka dam lai sungin mitzvot kiti ka bol kha poi ti chu. Ka dam lai sungin Torah ka jil kha poi, natohna ngen, natohna ngen ka jon e ti chu. Ale. Kigel in ti chu vantil pan. Hoiten kigel tadin, na dam sunga, na hina mong mong khat, mitzvah na bol jing jeng khat um teitei ding ahi ti chu. Khat pa jong te adeh akhut leuva, kingaito ta chu, kingaito, kingaito ahile, ka hetai ti chu. Kei hi mi ngailu hat kahi ti chu. Mi genthei ka mu jongle, ka mu jou ji poi ti chu. Ka lungset ji val in, ka in a ka lutsah ji, ka in a ka gisah ji. Nikhat jong hi, insung khat, family khat hi, hung kichou thah ahiuvin tin, gina ding jong neilou, hotel lutna ding jong neilou, sum jong aneilou u, chepha ka pui in, ka in a ka gisah e ti chu. Ka in a ka lhunsah in tin, an neh ding neilou jeh u chun, kei neh ding ban ka pe leu e ti chu. Hichan geiya chu mi genthei ho hi ka mu ahile ka lungset ji in ti chu ka kithopi ji ti chu. Ipi jeh a kithopi ji ham, alungset ji a. Alungset ji a. Pathen in mi genthei na kithopi diu ahi ati jeh a bol hilou. Alungset jeh a bol. Alunggel a chu leshem shamayim imacha gel lou. Ahivanga chu vantil pa in gangchel a direct a sol lut jing ahi chu. Chulanga Talmid Chacham pa, Shas pumpi jong abahat, Rambam, Shulchan Aruch, Pirkei Avot, abona. Baki master hi ahivanga, Gan Eden kot a tor ngai chu. Khat pa direct a lutsah. Hiche a pat a chu jildoh thei ipi ham ti chu, vantil pa in asei ta chu. Nang hinge, Shas khojat pi master nahi vanga, na Torah jil pet na minute 1 beh leshem shamayim dinga na jil kha am ti chu. Ipi jeh a Shas pumpi na het a, ipi jeh a Torah na jil ham, Rav hi nom jeh a. Maskoret hoi na dei jeh a, sum lona ding hoi na dei jeh a, minthang ding na dei jeh a, Rav thupi tah hi ding, Rav len tah hi ding, ti na dei jeh a na jil ahi ti chu. Leshem shamayim jeh a na jil ahipoi ti chu. Hia chu na thilbol jouse, na lunggel a um jouse kimu ji ahi ti chu vana hi. Hia chu tamtin rega tor ngah ta din ti chu. Gan Eden kot a chu. Hia chu enjoy sei u. Torah i jil teng jongle pung gal khat i jil tah jongle minute 2 beh chu achaina dingin ka athenso le chu. Leshem shamayim dinga. Chutabang chan a chu. Hiche minute 2 chu ipi loupi o. Minute 2 in pungkal 2 lang, pungkal 5 lang, pungkal 8 lang Torah na jil pa chu minute 2 seh seh. Na gel puma le sem sam, na gel puma na ga jil mei mei chun. Pungkah git jouse chu le sem sam a na su ai chu. Hichen gei a chu Pathen in ei lungset u. Ei lungset dan dan chu hapta lhung kei na tong lou te nung Sabbath ni a jil a hile hapta lhung kei a jil tabang a lah pe chu. Na, ale chu tabang sana chu. Ni lhung kei a pungkal 12 na tong pa jong. Pungkal 8, pungkal 10 na tong pa jong chu in a hung lhun a minute 2. Lunggel hoi tah a kigel a chu hi Torah ka ngailut jeh le Pathen ka ngailut jeh a ka sim ahi. Tia Torah aga jil a hile, pungkal 8 na tohna jouse chu, pungkal 8 Torah sim a kilah pi kit nei chu. Hichu loupi in. Ale tun ve le chu. Nikhat jong hi Rabbi Elimelech Milizens kiti pa in. אינך רואות את החסידים הרבים שבאים אליי ונותנים לי כופר נפש, מבקשים ישועות, ואחד מבקש בריות, השני מבקש פרנסה. Rabbi lin tah tah, Rabbi thupi tah tah ho koma hi mi jouse chi ji ve chu, nao nei thei lou te jong, hausatna dei te jong ka chi uva, Rabbi nei taopi in. Damtheina dei te jong ka chi uva, Rabbi nei taopi in. Boina nei jouse Rabbi te koma chi jiu. Hiche Rabbi pa hi Rabbi Elimelech koma jong hi mi jouse hung ji chu, ka chi ji ve chu. Rabbi pan ipi asei em achapa koma. הבאים אליי וכי צדיק אני, ka tzadik jeh a hung hi vang, ti na tahsan am ti chu. ולא, לא, עד לך, דע לך, הם אינם באים אליי מכיוון שאני צדיק. Kei ka tzadik jeh a ka koma hung hi pouve tin ka kilah e ti chu. Mi jouse ka koma hung uva taona ngaicha a hung loi, parnasa ngaicha a hung loi, cha dei nom ngaicha a hung loi ho khu. Ken ka kigelna khu ka tzadik jeh a hung hi ve tin ka kigel poi ti chu. Ipi jeh a hung hi uva tia ka kigel am. חוטא אני. Ka chonset jeh a hung hi ve tin ka kilah e. בעוונותיי הרבים הכרעתי את העולם לכף חובה. Neta. מחצית השקל ipi lou nau chu. Na kiletsah pi nge nge ahile. Na tzedakah bol chu na kiletsah pi nge nge ahile. Leiset pumpi hi לכף חובה ana koi ding. Pathen in, mihem te, ipi, לעולם יראה אדם. Gemara Masechet Kiddushin, Mem Aleph, Amud Bet na a chu, לעולם יראה אדם עצמו את העולם כולו, כאילו חציו חייב חציו זכאי. Na kigel ding chu, hinge, tzedakah ka pe ahile, ai, ima jouse ka bulhit hitam. Tin kigel na hin ti chu. A khetchi bou ka hin nalai e. Khetchi lhinga, khetchi thilpha bol, khetchi chonset nung tamtah nei nalai kahi bou e tin kigel in ti chu. Chutabang chun a chu, Rabbi te koma hung ho chu, Rabbi pa chu, ka tzadik jeh a hung hi o, ati lou hel ding ahi chu. Ati ngei ngei ahile, aphung hi ding ahi chu. Ipi jeh a hitabang a chu akoma mi hung thei ham tile, achonset jeh a. נמצא איפה שבגלל באו אליך הצרות הייסורים לכן הם באים אליי. Ipi jeh a amaho loi, mipi ho loi chun, genthei, hahsatna, tu genthei, ajat jat a tu ham itile, Rabbi pa jeh ahi chu. מתוך שאני יודע שבעתי באו אליהם הצרות הייסורים אני מתעורר לעשות תשובה. Hiche ho loi ahung chu ipi jeh a hung hi uvam, ka tzadik jeh a hung hilou vin tin, kei ka chonset jeh a hung hi uve ti chu. Ipi ding jeh a hung u ham, kei ka kigeldohna dinga. Khat pan damthei lou jeh, ajinu damlou jeh a hung, khat acha khat thei lou jeh a hung, khat parnasa hoi lou jeh a hung, khat hitabang gentheina jeh a hung. Hiche jouse ipi jeh ham, Rabbi pa in tshuva abol ahile, akhosung mite chunga jong vangphatna chu ding ahi chu. Chujeh a chu a Rabbi pan ipi asei ham, Rabbi Elimelech in ipi asei ham, kei chonset jeh a hung hi bou ve ti chu. Ka chonset hung kigeldoh sah dinga hung hi ve ti chu. Chujeh a chu חצי זכאי, חצי חובה ti pa kigeldoh jing jeng ngai chu. Akeh khat apha kahin, akeh khat asi umsa kahi, ti hi kigel ding ngai chu. Kei vang, ka full tai. Mitzvah ka bol, ima jouse ka fail tai, ka fulfill tai, ti lou ding ahi chu. Aban le, tua hi Brit Mila inei diu hi a, Brit Mila thu khat sei kate. Brit Mila a hi, ipi ti tam tile, Eliyahu hung ji chu. Ji het sau hi a. Elijah hi ahung na dinga jong hi nom ji lou nalai ahi ti chu. Nom lou. Ipi jeh a Eliyahu hung ji ham? Eliyahu kiti hi mihem ham, ahilou le vantil ham ti chu. I Haftarah a va. Tuchung i parasha diu Haftarah a hi Eliyahu toh Baal themgao te kibolchat nong kisei chu. Eliyahu hi mihem ham, vantil ham? Iti ahile, Rabbi te kini abang khat in mihem ahi ati, abang khat in vantil ahi ati. Ipi jeh a vantil kiti thei kit ham iti ahile, vantil ahi tina chu Pathen in semtil a hi Uzzah toh Uzziel koma thu ana doh chu. Hung uvo, leiset mihem te isem diu ham, isem lou diu ham ti ahile, Uzzah toh Uzziel in ipi asei ham? Sem hih in, mi phalou tah suh diu ahi ti chu. Eliyahu in ipi asei ham? Sem in Pakai ati chu. Chuti ahile, mihem te kisem masa, kisem ta ahile, vantil ti nei chu. Ale, Pinchas chu Elijah ahi kiti kit nei chu. Na, Pinchas ben Eleazar chu. Zimri thatpa chu. Ama chu Eliyahu ahi kiti kit nei chu. Ale, iti ama chu Eliyahu hi thei ding o. Hitabanga Pathen a dinga mitzvah loupi tah abol jeh a chu, hichan geiya darga lhagao ama chunga hung peng thei ahi ti chu. Eliyahu hung lut thei ahi ti chu. Ama hi vantil ahi chu, mihem hilou, vantil. Ale, hiche Eliyahu hi Brit Mila kibolna jouse a lha thei in tin tun, tuni nikho a hi Brit Mila som um jongle, abon a lha thei chu. Apung kibang chet hi jing jongle, abon a lha thei chu. Hiche pa chu, hiche na dinga hi Pathen in Eliyahu, ipi jeh a Brit Mila sei le Eliyahu ahin sol ham, Pathen in Eliyahu khel khel. Vantil dang ipi jeh a ahin sol lou ham tile, Eliyahu hin adam lai hi, aphat lai hi, ana complain kha chu. Nami Israel ten Brit Mila abol tapouve. Pathen in, kami Israel ten Brit Mila abol ngei hih diu ati chu. A proof na dinga, akum khu tonga na che ding ati chu. Brit Mila umna jouse a na che ding ati ve chu. Hia chu Brit Mila umna jouse a che chu. Anu le pa chonse hen lang, mi chonse te insung hi jing ta jongle. Pang teitei, Eliyahu pang teitei. Kheloni penpen te, hi jing jongle, Eliyahu hung pang teitei. Chijeh a hi Eliyahu kiphin kit ta chu. Tuni Brit Mila na dinga jong Pathen in Eliyahu koma, Eliyahu che tang le. Brit Mila um le ta ho tua ho. Bnei Menashe te Brit Mila um ding ahi. Chen. Ipi asei ding ham Eliyahu? Pakai, hubanga mi chonse te lah a ho ipi dia nei sol got ham ti chu. Na Torah a ipi na seisah o, Shlomo lengpa? Mi chonse te lah a lamlha lou mi chu ati chu. Mi chonse te lah a lamlha ding phal lou ahi chu. Lamlha ding phal lou ahi chu. Chuti ahile chun eiho hi nge, Khetzion, Zakai Khetzion, Chova a kigel u ngai chu. Mi chonse a kigel u ngai chu. Mi chonse a kigel u ngai ni chu Eliyahu chu hung nom lou hel ding ahi chu. Mi chonse te lah a lha nom lou ding ahi chu. Mi chonse te lah a lha ding chu nom lou ding. Chijeh a chu Pakai Pathen in ipi asei ding ham? Chen, kholou pi chu. Mipi ahung ding jouse khu, Brit Mila hung ding jouse khu, achonset nau kathoidam ding ahi, chen ti chu. Chua chu Eliyahu, ole, apha e kho tile. Mipi jouse chonsetna thoidam tan, anu apa khu la, ti chu. Anu apa chonsetna dimset khu la. Chula ho kin ipi kabol em ti chu. Nasei tam tave Pathen in. Chen, chen, chen. Anu le apa kathoidam e cheu. Ahin sol e ti chu. Chua chu Brit Mila ni a hi ahung jouse, Brit Mila ni a hung jouse, achonsetna kithoidam ahi chu. Iti teng le hung kithoidam ham, naosen ahung kapet le hung. Jole Brit hung kibol ding in tin, naosen ahung kapet ta khu imit isen diu, chuva ibol diu. Chuteng le khun, hiche pet teng le khun, van kot kihong e ti chu. Ipi jeh ham Pathen in Brit Mila chu Abraham toh ana kitepna hon ahi jeh a chu Pathen lunglai koi kha jeh chu naosen ahung kap teng le khun van kot jouse hon ahi ti chu. Chutin ho taona jouse kot kihong e chu. Ahivanga chu ein ichonsetna pa ikisem tha got lou a, ithoidam nom lou a ahile chun kithoidam ti hi ve ta. Ithoidam got ding in tin, chuva ibol diu chupet teng le khun, naosen hung kap pet teng le khun. Hin tin, isei doh jouse chu Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. In neiten jong vangphatna le damtheina, tahsa damtheina, lhagao damtheina, ima jouse a damtheina hin neiu hen lang, Shalom Bait dihtah hung um hen lang, a insung uva kipana ngen, kipana ogit ngen, kipana ogit ngen hung kija hen lang, tuni shiur Torah isei jal uvin. Isei doh, Divrei Torah isei jauvin, lehavdil ben chai memetim, Am Israel sunga kisukha jouse, thisa jouse, lhagao dohsahna ding jong hihen lang. Ban le, lehavdil chai memetim, adam lou ho jong, dam theina ding hihen lang. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.